Lo le sauni le nei taiao e le na o fafo. A le sauni fo o tato loto. Tato te o mai e tapua i le atua le tato te au na yai. Amen. He is a God alone. He is worthy to be worshipped, worthy to be praised this morning. Come on, let's serve God this morning. Let's give him the glory that he deserves. Hallelujah. God created by human hands. You are not a God dependent on any mortal man. You are not a God in need of anything we can give by your plans. That's just the way it is. You are not a God. You are not a God created by human hands. You are not a God dependent on any mortal man. You are not a God in need of anything we can give by your plans. That's just the way it is. You are God alone from before time began. You are on your throne. You are God alone. And right now, in the good times and bad, you are on your throne. You are God alone. You're the only God whose power none can contest. You're the only God whose name and praise will never end. You're the only God who's worthy of everything we can give. You are God, that's just the way it is. You are God alone from before time began. You are on your throne. You are God alone. And right now, in the good times and bad, you are on your throne.
O le atua le tato te au na iai o le atua e whaavavau lava lo na alofa. We're serving the King of Kings and the Lord of Lords. And sometimes we just look at ourselves. E po e ta ita lata whatawhata mau whaapea. O hai au le tangata whaatau waa. O manatu mai iai le atua amene. That He would open the heavens. E ta tala mai ele langi. Sa saa mai ona whaamanuyanga. O ai au le tangata vai. O ai au le tangata valea. O manatu mai ia Yesu. E whaonga mo lona a viinga. Amen. Let's sing that song tonight. Masauni atua i o tato loto. Tato te whai viinga i le atua le nei tai au. Lord.
avatu le fia ye fa no siona. E fo ina atu e ia ya ila tau le matango fie su ya i le lefulefu. O le oli e su ya i le fa no. O le ofu e fa ya i vi inga. E su ya i le loto fa vai. E ingoa i la tau. O la au o le amiotonu. O Iova. A Iova i fai mona vi inga. Mana ia le fionga le tua. Fai mea ingoa i la tau. O ai la tau. O i la tau o toto. Toto i fea. Toto i le fale o Iova. Fai mai o le tangata amiotonu. E fua mai. Ai fua mai la, e fua mai le vi inga. Ole te lele na ole tua ia i tātou. Thank you, Lord. Ai sa uite wha noa. Ai te tono le whale Iova. Na te avatu le fia. The joy would. Amen. Ya. Oka le matango fia. E tātou vi i tusa me le fionga le tua. The word of God is praised in this wonderful name. Fai mai fo i mai le me matango fia pe fa matango fia tato. Sui ai lo tato fa ta mala mal tato le anga mal tato le fwef. Things are changed when we are in the presence of the Lord. We're getting new, fresh. Be tato yai le mamalu o le atua. O le ua le oli su yai le fa no. Oh, the joy, the oil of joy. Instead of sadness. Lo no winga. Bo le ala tatou mai le tae. Tofu ai tatou ma le loto le te su mai le tae. Le ale mena ye lo loto le tae. Wa e fa noa. E suye le tua le fa noa. A wa o tatou le wa toto. We are planted in the house of the Lord. E fa su le tua i tatou fai mai o la tou na e fai mo vi inga. Ole ofu e fai ai vi inga. Su ia e fa vai. Amen. Close our eyes. Tato mo ini malele chaya. Let's pray. Te talo ale mele na che yayo tato sauni wa yaile ngang pa iele bene. Yes, we feel the presence of the Lord through the song. If I don't know the grieving spirit. Silo lima ile tua le chaya. Il fa malo longa le tua ile loto e fa no. Trust God. O lo tato yai lo mamalu le chaya. O tato mai tato te fa sangatu ya te. Yes, na te fa ofu tato ofu e fa yele vi ingo le chaya. Yes. Yes, I want to fui tato, levo tato, mayo tato, tamalo tato, batua le tato, te suyo na luma. Na te fa malo lo ile loto momo. Na te fa malo lo ile mai, na te fa malo lo ile tato, le mona mo tato manatu. Yes, deliverance in the house of the Lord. When we lift up our hands, God, my fire to let you all malo lo papa. Eleva fire se meana me sei na uma ile lofa o ke kuya ke biso Yesu. Ani la mona mai manatu vai tam fai fa vai tato leo sa no la fionga le tua le jaya. Open up our heart. Salato tato loto ile tua. Say your tato feinu le manuia. Say your tato ala langa yo na luma. We stand bold. Of Jesus. Yes, healing in the house. Loma kosora kosoto. Breathing spirits. Sui ile naitaya le loto fa no le loto fa bagbau ile mano Yesu. Mai fa ya tu te lo tua lo imene.
Ai la ngona le nganga le tua ya te o e tula i le nei tai au. Au wa nei bau yes le mea vi atu. Glory. Amuia le tangata wa whamanga loina. Le tangata wa whasa o lotoina. E tū i lumbo le tua whai mai e peo le la au. O le whātu anga. E whai mami inga. Yes. What a soul tatou le tai au le nei. Everyone. O e o mafuta mai. What a soul tatou le fale o le tua. O le whingangalo o le tua. E whai tatou mami inga. O le sia le lima. O le alanga le nei tai au. Yes. O le pesi. E whai mami inga i le tua. Era makosu. Tapua i tangata umo i le lei tai au. Sa loto tui lumba lo watua. Yes, o ioma oi. Soy tu hoy, yo solo me cosecha. Yes.
Dance like David dance before his God. Now let's do a malamalama. Yes. Malamalama, let's do a see your tattoo lima. Your tattoo like muscle. See atu lo binga. Na yoi le vinga, ola au le mia tonu. Yes, e fai ma vinga. Yes. Kosoto, mama siria kosotoria kosoto. Isiri kosama siri kumamisi. Yoi vinga le leitao. Baba rama kosoto. Imatina kosora.
is here this morning. Tato te langona le fiolo na nganga le mene. Oyo le tuo le babau e fa babau. Yes. Ala masiria kosota. Yes, yes, Alama. Yes, Lord. Hallelujah. You worship you. We worship you.
Worship. King of Kings, ole tupu, ole ofio, ole mamalu le fale le chayao. Yes. Instruments, Vaftaia etulon mamalu lele chayao, Matato talo atu, Matato wifo atu lele chayao. Oh, hallelujah, Jehovah, nesi Jehovah, Eba iya, eba malu. Siria koso chochora mama Jesus. Yes, Lord. Yes. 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 Yes, Lord. Malu na te au mai le oli le fia. Yes, na te whafowina le tangata te tonu. Na te whafowina I tatou. Yes, when we're in the presence of the Lord. God o masiria koso chocho. Whaftai le tuale na I taiao. Whaftai le na whamalolonga. Whaftai le tua le na pai ai tatou le taiao tatou lagona ia. Oh, mama siria koso chocho.
whaafitai lo mātu utua. Se alo tātou langona pe a tātou tutu I lona mamalu. Tātou I loa atu lona lofa ia I tātou. Your name is powerful. Yes, Lord. Whaftai le tua le lei tai au tātou te langona ina lona nganga ia I tātou. Praise your holy name. Langona whaamalolonga, langona whaasaolotonga, awa toi mawhauwhau iai. God is here. Yes, let's move forward with God every day. Whawhitai lea lofa tu noa. Ia mi ia le suafa I ova I le tai au le ne. O mama kosori a masiti. Tātou whawhitai atu I le tua. Oh, le suafa I nā matautia, le suafa I le lei. Lo masike. O le suafa le nā tātou te whawhitai e le tai au le whawhoi le viinga. Yes. Mara mako sotoria masitira. Sau male mafau e vai o fa malosi. Mai o iova o lo malama ma lo malosi o ai o te fefe ai. Oh, hoko sotoria masiti. Lord, the stronghold. Tātou whawhitai atu le lei tai ao. Jehovah is your name. Hallelujah. Jehovah is your name. He's a stronghold. Your name, Jehovah is your name. Mighty warrior, great in battle. Let the weak say I am strong. Let the poor say I am rich. Let the blind say I can see. Yes, mighty warrior. Great in battle, Jehovah. Tātou tūlā I le lei tai au, tātou pepese atu. Jehovah is your name.
le fio lo wanganga ile nei chayao. Thank you for your Holy Spirit among your people. Mato te fia, mato te langona oe. Se fa malu sia lo mato vai. Lo mato matsiva fa le anganga e ta mau a inga ona oe. Tangata ta waso wa fa bena na fa bula ina e lo wanganga yo mato wanganga. Bula o mato wanganga ile lei oe. Wana oe. There's none like you. O mai lo nu ule nei chaiao. Mato te whaalongolongo ya ua fionga. Ya mato wo foi male manuia o fionga ya mato wola. Tuina atu le nei chaiao ya te oe. Whaia I mato mo vi inga. Ia vi ia oe lo mato wa tua le nei chaiao. Tatou alalanga whaatasi amene. Hallelujah. Ele le tua. Fata lofa se ao le nei chaiao. Ele lei lava yova. Hallelujah. Chacha walala mailalo fa mole o misire. Chacha saunit fa manchungo lei chayao. Saun mal pasam. Stacho pese ia tuina tu lei chayao fiongale.
because He lives. Your life is worth living. And life is worth the living just because He lives. Oh, He died and rose again. And life is worth the living just because He lives. Yes. Good morning, church. Hallelujah. We hear Yesu ole whamantunga. O te tautonu e le aise isi o tātou e le o malama lama e le whamantunga. O le tasi fo i lea sauninga o le wha tāwaina ia e so se kalesia. Sa fai fo i le whonoa, fai fe au. Sa fautuaina i fo i. Ie te tau o na talia le whamantunga. Mai la tau fo i le te tau o na. O mai i le whamantunga. Praise God. Ange. Au fai tau le whamantunga. Praise God. Ole whatonunga lea na mai e lea tua i a Mose. E lea o se mea na whaia Israelu ia te. O se mea na tupu ia i lato. A le whatonunga mai lea tua i a Mose ma Arona. E te tau foi lai a tātou o na tātou whaia le whamanatunga. Ma le tātou malama lama le lei le whamanatunga. Whatonu e lea tua Arona i a Mose ma. Auni le mamoe e pole oti. Praise God. Tunu mamoe au sakai vai. Patonunga le mai le tu. Ato ai ya uma. Praise the Lord. Hallelujah. Aone to se mea sunu ya uma, sunu ya mu. Mai no le tala. Ale tuspa ia. Aua nei toi alu sei si fafo. Eile upuna te fia fama fai taimi nei. Pamai o le tua le tautala. O te uiane. Oh, hallelujah. Vai po avanua o eke. Wa uiane atua ile atua. Oh, hallelujah. Baila le taulia le. Pale whamantunga. Mai o te uiane. Ma over ai. Oi, ngana le simea whamai. Ai fore toto. E vali ai pou. Praise God. O te uiane. Oh, bless the name of Jesus. Whaimaia. Le tala le tusipaia. Ua whai atu le au soo ia Yesu. O whea se mea mātou te whaia ai se tausa. Minga mo oe. Tātou te ai whaatasi ai. O le sauninga lea o se. E lea se sauninga. Pamai o le. E ti ngā. Alleluia. E lea o se sauninga. E fia ai tangata. A se sauninga e. Pamai e ti ngā. Hallelujah. Pamai le au so ia Yesu o fese mea matou te o sa auni ai se tau mafutanga. Tatou te ai whaatasi ai mo. Hallelujah. Pamai Yesu ia o Taylor City. Ai ta maloa le whelua imale. Praise God. Ia tau whailia e manao le afo i le iau. Nā le upunga iai. E manao le au. Manao iai le au. Tau saunia lea.
Ole sauninga le, ele o se sauninga matangu fie foi. Hallelujah. Ma nai le sauninga, ai fai mai Yesu, e iai saisi o autou, i to tono le sauninga le, na te wha lataina. Praise the Lord. Hallelujah. Nona winga la, fa mai lau so, tātou te ai, pa tasi ma oe, ono lau si la fia Yesu, wa lata mai. Hallelujah. Le taimi aru ese ai. Ala sauninga le fa mai, e ai, e fia ai. Hallelujah, e fa mai Yesu. Praise God. E ai seisi o tau lei, na te whaalataina. Hallelujah. E le o se sauninga le lei le na whaile e sotoi o i le nuo le atua aisia e uia ne ai le atua ma wha umatia. O mata le whaingo le ata lea. Ao no nofo Israel utonu le ai ma seisi e pisa. Hallelujah. Hallelujah. Pa mai a wha alongo atu la le a inga lea. Wofe ei mai le pito lea. Wofe fefe lava. Nei tei ua saule a ngelu o le malaya ma fasioti lato. O le mea na lai fefe ai to tonu o le lato fale. Ulei ma seisi e pisa le seisi alu e fafu. Hallelujah. Praise God. E matautia le sauninga lea na sauni. Na sauni pe na whaatonu mai le atua. E whai e lona nuku o Israel. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Paftai pe a whai le tatou. Pe a tatou fisili ile li i. O fea mātou te whai ai se sauninga. Tātou te ai whaatasi ai mua. Amen. Eo te tonu fo i nei tai au. Nau e loa. Tātou loa e ao ao so o tātou. Hallelujah. So staimi tātou te whai ai se tau sa minga i lea tua. Hallelujah. Pa ai lea tua i uiane i ate oe. A uiane lea tua o te talitonu te e kapesia tātou tangata u whaolaina. A uiane lea tua i o au tafu o te talitonu le a whaamalo loro ma. Hallelujah. O le a maua o le fia. Hallelujah. O te talitonu fo i a whai. Me whai le tau saminga. Hallelujah. O la e ma fau pea. O le a sau loa le atua ua laa loa. He step over. Hallelujah. E le e awhi atu i ate oe. Hallelujah. Tu nai atu e tu i lo finangalo i le nei tai au. Pa ai le e uiane. Pa malolo. Pa manuia. Hallelujah. Praise God. Ai fa mai Yesu. Hallelujah. Ina ua lata wa ai mo le au so. Praise the Lord. Moi ai le i. Olai ma na ia me ai olai ai ma fia. Au fate ia la so fa mai a o e ai le i e fa lata ia te au. No popo le lo fata. O fa pe ane le lo po a o be i. Ma nai ia le tatu me ai. Ma nai ia le launga. Ma nai ia le fa ma losi. Ma nai ia mi inga le tua e usuina le aso le aso. Ai fa mai Yesu. Praise God. Watu yo dafa ete no fa oe mo fa masino oe. Hallelujah. Hallelujah. O ai mo me ana fa yatu le atua ia te oe. Hallelujah. Ava be tele la mamoe. Pala aulo next toy mai tote. Mafuta fatasi. Mutam fa ia ai ya umon mamoe le. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Oh, Jesus, bless your name. Hallelujah. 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 La tatu sauni mul family. Elei va ai tangata le o Paulo ya Yesu tele tau sanga. Elei va ai tangata le o Paulo ya Yesu. Amen. Ai fa mantala tu spa ia fa mai Paulo a o foi na o maua mai ali. Le ala va pona na tu ai ai. Ai tangwai ari
tātou te lewa ai ai Yesu. Hallelujah. Ai te whapei fwoni tai au ni nei. A o au na o maua mai ai Yesu. Ina o au takia Yesu ilo kutu. Hallelujah. Na o maua mai ai Yesu. Le whakutunga lea a tātou whau. Hallelujah. Praise you, Jesus. Faman laman faman tungan ni sewasu. Apel faman rangol faman. E famai stanga taile mo faino tango yai. Ai sia mo yo no wi ala ele o le la ba ma le tu. Wa ulo te palpala ele mo faino tango talia faman. Au te fautua ya te oi ile tai au le nei. A fai o lo la ngona le na. Taimi le nei mai whapea tu Yesu, au te le mama, au te wha le tonu. A lea la au ta lia oe, au ta lia le whamantu. I le tae au le nei. Hallelujah. Whai e se tatinunga, ma oti le la tae au nei mai whapea. Hallelujah. A o ai la, na te wha maa aluina, la kona sala, lewa au maua le avanoa o whalongolongo atu ai. Hallelujah. Ta lia le wha. Praise God, was it tia Yesu le mai Paulo si tia ai la to si tia Yesu le a reto o ye faiat a reto le o tino le hallelujah o to ai ai hallelujah pa mai le fa man tunga le na fai ele no le atu o le pa se ka fa ba no no winga fai e pe Bila man o faiatu. Tātou te whaai loa ia tātou whanaula i te. Le matau tia. O le whamana tunga. Pa bea foli mena whai Israel. Pa mai na lātou tau watu ia lātou whanau. E o mātu tangata mātua. E tu lai mai i whanau a Israel. O na lātou whai a fo i lea e kusa. Ma le whatou nunga o le whai. Pa bea nā fo tātou i karesia. E te awa o la whanau. Ele o le taimine i oe. Hallelujah. E o as, sa waso i lu. Tātou maua fo leo le awanoa. Tātou te whatamofia i whamantu. Uma te whatawhia tu whātu lo na so lo tino nei. E o to whaia nei mea whamantunga ia te au. Ia se malama tu te ai ai. Umai wa umana lātu kia. Tango leo Yesu le. Si tia. O ia whapea tu Yesu. Praise God. Awe sa unia talia le whamantunga. Ile nei taia. Nā o tau ia te oi. So si taimi. So si taimi. E te sauni. E talia ai le whamantunga. E le whaali e tuai talia lapa. Rona mali. Praise God. Hallelujah. Awalawina. Tatu whamantunga ina e whapena hoi o na. Praise God. Hallelujah. Imana tua lefanua o que te semane. Tau awatu lo whamantunga. Lefanua na futoto Ia patasi. Sumai. Sime fainata ole mai atu itinga ole satauro olo otu mai
whātusa o le whamantunga le nei tai au. E o te toi whamanatu ia te oi. A whai we te tonu I lo loto. O Yesu ke riso lea na maliu lungo le sātauro. Ona o oi. Tu maua I nā lo loto. Tu maua I nā lo whātuatu. O le ke riso lava lea. Na awhi o mai lunga. Pasa o loto ia te itato. Praise God. E le tusi no wawa ai le tusi e sera. Ta whaia vo I le sauninga whapea. Hallelujah. Ina ua. Whapa ia ina le manumanu. Le whaatonu e le aise mea nā whaina. E o I le tupu na whaatanga le tupu. O a mea umana toe eli mai lalo mea na ave sea mai Yerusalema. E toe ave uma I. Whai mai na le talala iai. Whai mai. A o I la tau fo I nā mio whaatasi. Ma le nuu le asa iai. A o I la tau fo I nā mio wale anga la tau a mio. E pei o le nuu le ana la tau iai. Whai mai wa la tau tau salamo. Ma toe o mai. Praise God. E whapena leo langa nei. O lo tatou iai taimi. Tatou te whaale tonu ai. O lo avanoa ke riso Yesu. Tatou te toe fo iai. O mai no latou o mai lea ma latou. Hallelujah. Ma abatu le vi inga whaftai le tu. Ona ua whaatanga I le tu. Ua mea ua. Praise the Lord. Hallelujah. Tatou e kalesia le nei tai au. E sio mana o ngale tonu ya te au. Au tali tonu e taimi tatou talia fatasi leo le whamantunga. Na batu lava le oi le mea nai te fina ngalo iai. Tai ai si tau le a na fina matu. Matou te le masani. E te utal no iai le tina. Hallelujah. No faile iai. O le se furu tasi a anga. Le se furu luas maletas. Fai iai le matou sauninga. O lona ingoa. Praise God. O ro pati. Fa'alava. Robati. Fa'alava. Hallelujah. Uam tuale a ngā estom ki te fōma. Amanole. O te taitonu nā vo ia I mea nai te manao ia. Hallelujah. Alea ua uta ua tu whamu. Robati fa'alava. Olona ingoa. Thank you, Jesus. Tamala matu sauni e talia. Le whamuntunga o tina maloto. O lau whapa ia le atua e tu mau I lunga ia te imatou. Le ngata ia imatou a ole a reto foi. Hallelujah. Na o se vai sumalia. Ma se whalawa foi. A o matou loto. O lo tino moni lea. O lo toto moni lea le li. Matou te tu fatasi ai. Ma le kalesia whamulu. Matou te si atu ropati whalava I le nei tai. Hallelujah. La tatou sahauni talia. Tatou talia I suafa te male alo male ngang paia. Talia. Hallelujah. Pai leo lau paafitai. E tua. Praise God. Ma e mana tuai. Leo solea sa au ta ua lona ingoa. Ao e mo ini ai o fonga mai. Paafitai atu I le tua. Kana whamalolonga ia te oe, tonu se wainga. Hallelujah. Le tuan mātou te mā. O ea mātou o iai o lo o ia te oe upu mātou te ola. O mātou whalongo le li ia Yesu. E le aise mea whaingata ia te oe. Praise God. Ai a fioane a fioifo. O ia tu le li. Lo au whamalolo ia ro pati whalava. E lava o ta autoi o ia le nei taimi Yesu. Paftai lau whamanolonga. Paftai lau whamanolonga Yesu. Bless your holy name. Bless your holy name. Bless your holy name. Hallelujah. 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 Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Bless your holy name.
glorify your name, Lord. Via lo swafa sili swafa malaba. Swafa ya ile file mu ya ile oli. Ya ile fa malolonga fa fitai Yesu. Ya tua fa manuia. Yo tata le neita. Mana onga fo ina tu inatu ya chipai. Wa sila fia me uma. Sia la wekale sia lo lofa. O nei mataya o se o lava fa wa. And everybody say amen. Tatu alala mai lalo fafitai. Fafitai le tua wa tatu wa lia mai le masina sful manatas. Ya tu chasi le masina ona fai wina le leita sanga. Ile titi ai le fafitai le tua le na tau singa ya tato. Ya mai le leita sanga te le wa tato wa lia mai le ya sa mua. Te le tato event. Te le nisa tato fufonga le aloma mai. Ya tato tatalo ile tua ina ia faatau nuina ilona finga ngalo. Ya mea umma tato te fuafua. A ole tua na te faatau nuina. Leita au faafiloai matua al fale. Tato te mama le tato tina apostolo. Ia mal tato tina te tai. Ia le lii. Ia mofo ile leia sa wasa uma. Faapopo le tato wola. E tātou te whaafitai i le tua. I lona alofa i le aso, ma le aso e whaaso soa mai mo tātou. Le lei pēr le tua ia te ulua mātua. Ia te ina fo ima fufuanga uma o le tātou e kālesia pe ona iai. Senga te whaafengainga, ia maulunga i sunga i whaafengainga ma utou whalitua. Whaafeloa i nei tāi au. Ia le swafa manu malo Yesu, malo fo i le tatalo, malo fo lau. Ia le au mātutua. Ta mama tina ia le li ya afilo ai fo ila to senga le nei taiao ya ia Yesu sunga le filo tusi o fitua senga fo le sengo to ina mo to fitua mai se le sengo ti akono ya i so se tu ma so se tiu to lo nga le lu el fale o le tua le aingo le tua le nei taiao ta mama tina uso ma tu fa fine se yo ya tato fanau o e mfai ona mafuta le nei taiao la to mai moina le nei soundinga i so se tafo le nei lalolangi faafilo i atu sounding o le taia o le maola i lau mata mai mo mai ia mai se fo i le nei aso ia vi ia le li o le atatu wo i le vaenga muli o le tatu sounding o le nei aso o le upu o le tua sauni faaflongolongo le fionga le tua sunga le faafengainga ia Auvasa Fotu. Ya ole faafengainga mai le South Free. Ya ole la ngaina la fionga le tua le nei taiao. Ya vi ia le li. Tatu la fui pese. Ya usu tatu pese. Ya ona tatu falongolongo le fionga le tua. Fa manu tele le tua le nei taiao. My shepherd, he goes before me, defender behind me. I won't fear. Filled with anointing, my cup overflowing.
hands can harm me. I won't fear. Hallelujah, I am not alone. He's my comfort, always holds me close. He always guides me. He always guides me Through mountains and valleys. through mountains and valleys. His joy is refreshing. His joy is refreshing, restores my soul. Mercy and goodness gives me assurance that I'll see your glory face to face. Hallelujah, I am not alone. He's my comfort, always holds me close. Hallelujah, I am not alone. He's my comfort, always holds me close. Your spirit lives within me, so I will walk in your peace. Your spirit lives within me, my victory, my victory. Your spirit lives within me, so I will walk in your peace. Your spirit lives within me, my victory, my victory. Your spirit lives within me, so I will walk in your peace. Your spirit lives within me, my victory, my victory. Your spirit lives within me, so I will walk in your peace. Your
Hallelujah. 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 E uma mato upu. E uma upu le ngangana Samoa. Ele mafai ona mato whawhetaya oe. Awa e mamalu oe. Awa o oe o le tupu. Awa o oe o le alii. Mātou te hipo iai. Mātou te whāne ne iai. Hallelujah. Manuia mātou ono oe. Malolo ina mātou ono oe. Fia mātou ono oe. Hallelujah. Glory, hallelujah. Whawhetai tele lava tama. Tuma watu lo vi inga yatea. Hallelujah. Sauni lau whanau e whalongolongo i le nei tai au. Se a launa yate i mātou. Open our heart to you. Feta lai mai oi. Ai o mātou whalongolongo atu. Ia whaia le mehe te whinangalo ai. Ai aua lava i mātou. Bless your people. Whamanuia o tangata i le nei taia. Hallelujah. Nā tia ui o au. Open my mouth to speak the truth of your word. Hallelujah. He vi ihai o he tama. Whawhetei tele lava. No Yesu. Tātou alalanga whātasi. Amen. Hallelujah. Mai sau pati nā whamanuia leo whaipese. Thank you, Pastor. God bless you all. Hallelujah. Hallelujah. Yeah. Ua umana whaatalo whaatule. Tai. Le nei tai au. Tātou whaatalo whaalna. Au tali tonu nei tai au. Elai sa ungi te whaalongo i le whina ngalo le atua. I lo e ao utu i lalo i o le taimi o le viinga. Mai le tala ia te au. Whai tangata. Play their part. You play your part. And I play my part. Hua i lalo i o ala e tau tala mai le anganga ia te au. Whai tangata. So, we are here as a family. We all play our part. Don't just sit and wait for my part. Play your part. Play your part. Hallelujah. Keloi. Família tua lá foi play na part. Keloi lá le alau part. Le la fai tai aule. Falongo. Mana ia tele tat. Ale pata le tua le la fai. Este malama le pata le tua le la fai. I'm the one that speak the parts. Ale tua. Ale tua malana part le la fai. He chat you. Le la fai masino le tua ia te oi. Po sa ona fai lau part. Even me. La fo ia fa masino mai le tua ia te au. Pe sa ona fai le mele no usau fai. So faftai tad mamam leva no. Tula ia atanga ia tu lu I tuole. Pula. O faftai alo loto I le atua. To sila me ja o tele moel po ap ton po. Fa sanga I le atua. Le ale fe au na te au maia. Ele mama ya ula pati le usau fai. La ngai fa masino a ele atua. Pelo e fa fitai alo loto I le atua.
Ona na o fai tau le vai aso le tala ia eli malana whanau. Ua vala le afionga le atua. Vala le afionga le atua. Ai whawhetai lo ulotoi. To tonu o le whale le nei tātou teia. Sorry. Ele uma le afionga le atua. I tonu o le whale le nei tātou teia. Mena e whawhetai e lo ulotoi le atua. E kei lo ele mafuanga. Wo fai tau le tala. Wo vai atu. So le ele mafuanga na leiro na vala le afionga le atua. Whamau lalo ai alo uloto i le atua. E langa o le atua na te sila fia mea uma. O le atua na te sila fia mea uma. Wa lele leina na plei le pata eli. A o fo le whanaua eli. Lele lei fo inga plei le la tau pata. Nau whaftai ai alo uloto i le atua. O no le whiau. Wa mai mo tātou le nei taia. Ia. Te tonu ai koe tap. Kasi ale lima nei au tafa. Play your part. I play my part. Hallelujah. Ia. O le amaua se upu mai le. Tu se Paulo le kale se Korinto. Lua Korinto am ta upo 5. Korinto am ta upo 5. Ya, tatou fai tau a mata me le sulta singa se fulua tatou fai upuna la fai tau e tu le si a fai tau le fali. Mata me le sulta si. Ya, fa uman ta upu. Ya umola utusi alanga mai amene. Amene oka, fai tau tusi tatou. Toi alanga mai amene tasi a. Ia, lea lau o ulo atoa mai tātou. Ia, tātou whaitau. O le nei, o mātou iloa le matautia o le ali. o mātou puluna una watu. ai tangata. Sila fia i mātou e le atua. Lau tā ofi foi, o iloa i mātou e o tau loto fuatia ifo. Wai le toi tau le leia mātou e mātou ia te o tau. O mātou avatu ia te o tau se mea tau te mitai. Ona o i mātou. Ina ia te o tau se mea. Ie mita i laliti. Ai leo le loto. Wapea fai wa o mātou bale. Ona o le atua lea. Pea fai wa mātou wata mamai. Ona o tau lea. Wa ua pulunau i mātou i le lofa o kiriso. Manatu whape i mātou. Whaina maliu le toa tasi o le sui o tangata uma. Oti lava tangata uma. Maliu foi o ia ono o tangata uma. Na ia le usi ustai pea o e ola ia te i lātou. A o ia o le na maliu matoe tū mai. O sui o i lātou. Le nei, a mata i nei ono pō, mātou le toi loa le tasi i la le tino. E ui lava i nei loa i mātou o keriso i la le tino. A o le nei, mātou te le toi loa. Le nei, a whai o ia keriso se tasi, o le tangata fōwia. O mawai mea tuai, whauta o whafōwina mea uma. Mea uma fōi mai le atua ia. O mōna whaale leia e ia. O i tātou ia te ia talu Jesu Keriso. Tuina mai fo ia te i mātou le nei, sa ia Keriso le atua. O whaale leia e ia le lalolangi ia te ia. Le tā ua lātou anga sala ia te i lātou. Ia tuina mai fo ia te i mātou le upo le leila. O le nei, o sa vali i mātou o Keriso. Pese i wa ai oi mai le atua ia te o tau e i mātou. Mātou te o le atu.
sui mātou o Keriso. Ia o tau le lei ma le atua. Awa o ia na le iloa le angsala. Na whaia le ia ma angsala. O sui o tātou. Le ia vei tātou maami o tonu le atua ia te ia. Praise the Lord. Ole, whamele whai upu le luas fulu. O le nei, o sa vali i mātou a Keriso. Peise i wa ai oi mai le atua ia te o tau e mātou. Mātou te ole atu. O sui i mātou o Keriso. Ia o tau le lei ma le atua. Mai peise i wa ai oi mai le atua. Ia i mātou ia te o tau. Ina ia le lei o tau ma Keriso. Ia e whabense whaurutala ina ole sa vali le nei tai au. Ia le lei i tātou ma le atua. Be reconciled to God. Ia le lei i tātou ma le atua. Hallelujah. Me le fai upu i fitu le na amatai le tātou oila. Sultasi le na amatai le tātou fai tau. O le nei, o na ua mātou i loa le matautia o le alii. O mātou pulu nau atu ai i tangata. O sila fia i mātou e le atua. O lau tāo fi foi, ua i loa i mātou i o tau loto fua te eifo. Hallelujah. Lo tala noa mai le whamasinonga le atua. O le matautia le nao le atua lea e tala noa iai le apostolo. O le nei ua mātou iloa le matautia o le atua. Matautia nao le atua o le taimi o lana whamasinonga. A o le taimi o le whamasinonga le atua e whemai e oa i le toa e sola le lava i ona luma. Whemai la Paulo. Ina ua mātou iloa le matautia o le atua. O lea mātou te pulu nau atu ai a te outou. Pulu nau i tangata. E le winga nao la utala e leo motu le fionga pa ia le atua pe leo vala le fionga le atua. A o lea e au mai le fionga le atua. O i foi tātou te iloa ai. Le alofa ngia o i tātou e le atua. E ala i lona fina ngalo e whaali mai a te i tātou. O le alofa le nao le atua. E le mana o e whano se tasi o i tātou. Le e whaali mai ai lona fina ngalo. Whai mai la. Ina ua mātou i loa le matautia leo le atua. O le mātou te pulu nau atu ai i tangata. Hallelujah. So le pulu nau e. Pei se fe au vo i leo lo matua. Tau mawhai pe ina i nā i aile tangata ina ia whape nao na whatau nuina. Hallelujah. Hello, no whai tau ai le tusima wa ai atu iai. Manuia i ale loto ona o le wheaua lea tua e mana o e momoli i ona tangata. Aisia, ina ua whai tau le tusi lea na uwha matala atua le tala ia e lima lana whanau. Kusa ua, mbala au ia Samuelu ia, lea tua. O le lei o le whaalongo a Samuelu. Ai wha mai lea tua. Na ave ia eli le wheau. O le wheau molona ainga. E le o si wheau mo sisi me o le wheau au to tonu o le whale. Le foi lai mai le wheau ia tātou i to tonu o le whale. O le wheau a le atua e mana o e lawe a i to tonu o le whale. E le o maua e whafoi o le wheau. E whaftai ona o lungo le. O lea e maua mai ai e whafole. Le wheau lea
po o le mea ai le mana o le atua e whawhanga ai to tonu ale whale ia. It's not a word for somewhere else. O le upua mo to tonu I le mea lea. E le pia o le tala foi lea Yesu na whail whawhine foi lea na saue. Hallelujah. Ke lo o mea o ki sau maunga o mea aia mo Israel. E whawhetai o lo le loto o le whawhine lea. A muia foi se tasi e whapenalo no loto o sau le nei tae au. Hallelujah. E whai atu iai ole uri. Ma e lava alna. Mea na e wha mai mau le whanau o Israelu. Na e to ului foi lalo le. E lava ulna. Whawhetai la o iei se loto ngā lala I le nei tae au. Hallelujah. O sau e manao I le momoi mea lea e to ulu mai lungo le lau a whanau. Ai manao iai. Ai piki. Nanga o le tala Yesu, o te lei loa se whātua e tusa ma le whātua o le whawhine lea. Na foi o le tala le tusi lea whai mai o le whātua mātou te sawa vali ai le o le tino mai o mea. No winga. E le o mea le tātou te wā ai atu iai. Pato le tātou sawa vali ma lo tātou mautinoa. Le wha moe lele wa umana ta pena e le atua mo tātou. E tātou te au nai. E whaatino e le au nanga. E muli ai. E muli ama le mautinoa le wha moe ono o le whātua I mea e le o wa ai atu iai. Ia na o le wha longo iai. Hallelujah. E le o wa ai atu iai. Langa o le tele na. E o le mea voi le wa ai iai le. Ai le o le mea le loto. Pata le tāua ia e, le o whaitau le nei tae au. Ma wa ai ele tusi. Manuia ia lai o le loto o nei. Hallelujah. Glory, hallelujah. E pi wha pi kau mau I kua mea Samoa. E manga ia mea paralangi pi e sauane mea e kake wa ia kunga e straight. Famele. Ia ukango ale asu ele isi faitau mai ele isi onga isi. We know that the Lord will judge us, so we are careful to obey Him. Because of that, we tell God's message to people. We want them to believe in God. Ole patanga o le ta watu le message le atua. A o mana onga foilna. O te manao ia talitonu li tangata I le atua. That's my part. I ta watu ia te ole message. Hallelujah. Malo uloto lea. E langa ele lilo au I luma o le atua. E sila mai le atua ilo uloto. O te manao. E talitonu li tangata. Hallelujah. Pela no fai atu le pata le atua. Onga o le atua. Na te whamasi noa tātou. So He is judging us. E according I lau whaalongo. Po e langona le mea. Lea mana o ai le atua I hate oi. E whaamasino la le atua. I lau nofo mai li tae aure nei. Ia ma lau whaafonga I nei tae au. Pe ke alu ma ave le mea lena mana o le atua e watu. Hallelujah. E langa I tele whaalongo. E le ngā lala le tele o whalongo. E o le tā ua I o le mo le tangatai. E ngā lala na whalongo. Longo winga, a ngā lala le whalongo. E alu ma ave le mea. E mana o iai. Pei o le whawhine lea. Lava me ie ko ulu mai lalo. E lava na moa. E ngā lala. E mana o le whalongo. E le mana o I mai mau. Pe ole mea le na tou ai le loto I le wheau le momori. A o loo whai mai le whaamasino. Le whai meua mua I tuu I tonu o le a inga o le atua lana whaamasinonga. So ile o sesi mea le mai le whaamasinonga o tonu o le a inga o le atua. Le alau a mai le upu o le atua. It's a word of judgment. E whaamasino ai tā ua. Ia, pe tātou te whaia le upu pe le ai. Hallelujah. Vai.
Nela so aku lenga-lenga o faitau aku. And God himself knows that we try to do what is right. Koe whaalongo kasi mai a pe a whaile manino lau whaalongo. And God himself knows that we try to do what is right. O le ka koke, try. E whaile mea lea mea sao. Hallelujah. Ele whawhilongia le upo le atua. Langa o le upo le atua. Whai mai e tonu tu la fono le atua. E whafo isia mai ai le anganga. E tonu tu la fono le atua. E whafo isia mai ai le anganga. Hallelujah. E o foi lai polo inga le atua. E wha maoni polo inga le atua. Ke loi. Mon man lai mo tangata e whai ngō fielo na loto il polo inga. Amene. A saul polo inga e. Pe mai e wha poto ina ai e whai ngō fie. Uinga a whai ngō fie el tangata. Luaku ar mea piki e le. Po le ale i toa inga mea luatu. E piki. E le manga oe. You know, telo tato, telo whaalongo e manga oe whaasuka le mea. Amene. E a oe nofo mani nei tae a oe ke manga oe koe inga mena. A whai e tonu le upua le atua. A whai e moni le fionga le atua. Nono winga. E le whaafilongia le upua le atua. A whai a le whaatonunga le atua alu. Means alu. A ole tele au whaalongo. He manga ofunga le ku ye singa milk. Ia ole milk ngai tau tala le upu e tau tala i tamani nei. Amene. Kama whanga le fia susu le mea. Ia, ke ofo ka ika pea whai o Yeisisi o toi susu tono le tātou ainga. Hallelujah. Ile o toi vala le fionga le atua. Hallelujah. Whawhitai le atua ono lana upu e whamatua ina ai tātou. E o ngau saufo ia ui o lou lai titi ia. Hallelujah. Ki reo le uingo lau tala. Kama fo ngale e kai ango fie a. Ia ke mingi. Po le ale kere o pusa saa koe o mai a hau ako ele. Hallelujah. Ia o te le whapea lau te tua tali le pusa saa. Le o te whatafa e whapasi le pusa saa. E le vai a kua o le me o ki ai a whai a. A ole melna, ole tāua i, ole whaapoto tātou e le atua. Ole tālale, ale tusi whai mai, ole matau i le atua, ole amatanga le ole poto. E le kei ia, po poto tangata e whai tuspa ia. Aisea, langa o tangata e matatau i le atua. Nei, ole matau i le atua. The fear of the Lord is the beginning of wisdom. O le matau i le atua, o le amatanga le o le poto. Hallelujah. I loi. Ke whawhitai a ui le atua, ono le upu le lu, kongo le mele nei. O ke whawhitai a ui le atua, ono le taita inga i kongo le mele nei. O le matau i le atua. Hallelujah. I le kei a mai le fina ngalo le atua o ngaia. E matau. Le mele na ngaringo, o whai kaua kui le tala le ia ili. Ua vala le fionga. Ua le whai e li le me whina ngalo i le atua. Oka. A ole mea ia i le ise me tau fia mea le atua. Ameni. A pe ua whai tau atu iai. E anga sala le whanga ua eli. A ua le whai a fo i le pata eli. Ua le pleila na pata. Ea, ka ofi maita maiti mai le mea le whai. Lai ai loa eli. O le a mai le mese te le atua. E ave i le whanau. La lai loa e eli le meset le amai. E ave i whanau e la vea i mai le whanau. Ai le ta ofi eli. Ia le ala ua whailo ia Samuelu. O ke whaia ia Israelu se mea makua whakakangi ia ala tau talinga. Amen. Ia, e kere kongo foli nei tai au.
Pe o se mea kakangi le o tatangi mai ai te wa to lua foi se wa whanau. Haleluia. Ke va ia foi ia ule fe au le tua wa mai ia te au. He wa ko lua foi nga ia u kamala ia. Amen. So le fe au la ve ai mai ai foi il whanau. E langa tātou te le o mau uli mo le whanau i te miu. Haleluia, o tātou loto a ia whasanga i le tua mo le puipuinga o whanau. Al whala ve lawe le mai maupeanga o walua kai ka. Au o matutua. E o whaiaku foi ai. Ia lafo ua sau foi le mea lea. Ia mai foi le mea lea o le tamaititi. Ia o kai loa le fina ngalo le tua. File mulo ta loto. Whasanga i le tua. Mo le whanau. Haleluia. Glory, hallelujah. O le roma le lima fai po sfulusu tasi. Amai, awa a fai wale lei tātou male atua, ile maliu o lonalo. Ina o fai i tātou mona fili, e matua whaola ina i tātou, i lona soifua, o i tātou wale lei maia. Mele fai po sutasi, ai le ngata i lea, a ua tātou mita fo i lea tua, ono o lo tātou wali i o Yesu Keriso, o ia ua tātou maua mai ai le nei le lenga. Tākou mika i ailanga anga le ai le atua e le ise le lenga. O le lenga ua fai e le atua. E le hai masat pe o le bala aulia le na. Le na fai le sate on tua. O mai e le, o umon ta pena mea. O lo tātou o mai foi lai le atua. O umon ta pena mai le atua mea umon. Ai a whalonga tāle tangata. No na le maua leo mea lai, na tā pena i le atua. Hallelujah. E pe ole mea le, e manuia i ale loto, ono ole fe au, ia tātou le lei ma le atua. Ia le lei tātou ma le atua. Hallelujah. E tolu lana i mea i e wawa ai, ile tusi. Ke lo e a tātou le lei nei ma le atua. E ile so onga o le talalana, talanoa ili whaifi au lea ile la unga le ile sa lea ile whai excuse. O lea ile tangata e ofu ese i tonu i na wala au lia. E ili tangata nga sau le wala au lia. E latu le, e wa ai atu ia, e ili tangata ofu ese la i tonu ele ofu o le wala au lia. Il fai upo mua o le tusi le tātou fai tau ai. A wā mātou i loa a fai ele petia lo mātou fale a pitanga a fale larolangi. Ui ante i mātou le fale mai le atua o le fale ele i fai e lima e whaavavau i le langi. Hallelujah. Mele le fai upo e lua. A wā fo i ua mātou feo i le nei fale. O lo o nau tele i le fia wha of wina i lo mātou fale mai le langi. Hallelujah. A wā ua mātou i loa, a whai e le petia, haleluia, o le whale lea, po le ofu lea, o le ofu, e ofu e le tangata, au auna i lea tua, a uma le ola nei, ia, o na sauni le ofu lona ofu lona. A wā a whai e le petia lo mātou whale, ua iai le whale ua saunia e lea tua, melena whakuai, ia le lei ma lea tua. Langa alua le lei ma le atua. Sorry wefa ele maua o le fale na. Ele maua o le oful na. Hallelujah. No winga. E te mavaya tulo ma le o langal nei. Ia paua yo ofu te maua le o langal nei. Ai le ofu le ua ta pena ele atua e fa ofu ai le tangata talitonu ia te ia. Le tangata e fa tua ia te ia. Le tangata e wha lango i ante ia. Wa umana ta pena e le atua. Me o i le whale. Whai mai e wha babau i le langi. Ua ta pena. Mena e le e se le tāua le mele o le tātou le lei ma le atua. Langa e le o sisi na mai e le o funa o le atua.
e ke le la ku mau mai sisi mea le ofu le o le tala noa o le atua na mai le ofu wa ummo na tapena haleluya awai tele o tatou fa tai fo lo to no le o le tovini nei tatou te ngalu lue ai fa mala mala mai no le upu ko ka sa fo kai kai o ko nge fu fa solo a ko le tano ai fa fe tai le loto sole ono le fe au le atua i le aso sa ma le aso sa ai mai se i le ngaka i aso sa how te mi fa sanga i tama o ka fa sanga lo yo lili mau aso ka kai mi ka ki ngo ngofo ye au ka fa se ko fa longo longo ya tala haleluya wala ngai le o sisila mai ele mea mai mai ateia mai le atua ia ateia o ie mai ai e fa fitai ia le loto i le atua ngau saula ia o tamani ni ia au makua ia pe ia no fai atu a le fa tafal pusa sa sulu ia ta haleluya e fa pe na le me le wo ia le tupu oli ma le fia le loto e fa sanga ma au na i le atua o mauti no i le loto le me le tala no mai Paulo a fai le petia lo matou fale apitanga fa le lalo langi nei ua iai le fale ua saunia e le atua o le fale le i fai e lima e le i kapenganga i lima le fale lea o le mea ua tapena e le atua mo e fia i lona faa limai mo e fia e nau o latou loto pe latou te faatua tua i le atua e uia ina le i vaai atu iai mataia haleluya a o mata o le faatua tua i lo atu ai le faa moe ua umona tapena i lao le mena la o le pointi mua la o le ofu la koe vaai iai po i onga le ofu a oi fo inga ama iai le ofu pe o le winga le nao le tala ia le leima le atua langa o le atua na ama iai le ofu ino minga le pe ona ua vatu le tala le i tangata le ofu ese le unga na o iai o le ale fa fianga e sau kong i tele i ofu ile ofu le tau samaanga ai le se tali melo sai ave fa ia o le se me fa tatou a tatou no fo tono le farisai aso sa ai sau se tala fa pe ya tatou fusi ave fa fo le ponsa ele isi so tatou italia le tala pe o le winga na o le tala ile amatanga langa o le ngo tua i ale tau tala mai o lo sa ili mai le tua ye tapuai ia te ia ma le fa maoni ya langa linga mai le me le fa mai o ke fa ya tu ya te auto play your part I play my I fa mai la fo ye play langa part so le taimili ale alu le upo le tua o lai sila mai le tua i lona finangalo hallelujah glory hallelujah point mo na lona lua o le fai po fa ma le lima a wao i mātou ile nei fale apitanga ua feoi i mātou o loo mafatia ele ona ua mātou loto ina ia tō e se ina ofu a ia faa ofu ina ia tō fatu moana ina le uvale i leola fai upo e lima o ia foi ua saunia i mātou mo le nei lava mea o le atua ia Wai foi ua foa i mai le faa maoni o le anganga ia te i mātou. O le point longa lua na. O le foa i mai le atua ela i le anganga. O le ofu mai le atua. O le anganga na mai le atua. Me langa i kaunga le tātou ma le atua. Hallelujah. E tāua i o le tātou le leima le atua. O ngai, e a mai le ofu le atua i le taimi ave ese aile. Fale apitanga lea faa le tino. Ai tu ina mai le fale apitanga lea. Le fale lea. Fai mai o le fale le i fai e ni lima. O le fale mai le atua. Hallelujah. E fale faa babau o lai le langi. Mo tātou. O le anganga le lona lua. Lona tolu. Ya, o le la tātou o atu na. Na vese lo va ma langi nei. O le point lona tolu na. O le fai upo e valu.
Wa mātou mana nao ina ia o ese I mātou I le tino. A ia no nofo I mātou I le li. O le mana ongal na o le tangata o le. E fia ngofo I le li. Mai leo Paulo. Ele ua mātou mana nao I te tala ese le ofu lea. A o le mana ongala iai. E fia faa ofu ina I le ofu lea. E fia ofu I le ofu lea. Fai mai, a wā a mātou ofu I le ofu lea. E le maua I mātou o le lava lava. Ia fia o tātou e le lava lava. Le lava lava I le tautala. Le lava lava. Ke leo mea le lava lava I tātou. A o le mea le nau wai. E le o manao Paulo e ave ese le ofu. No. O lai manao, e fia faa ofu lea. A le whainga tā. E le mawhainga a mai le kaimili nei le ofu lea. Mai maupe ana faa pe mawhainga tātou fatu lea to. Faa mole a mai le ofu nase I ofu le taimili nei. Ai le ai. O le mau faa nau ta inga lea o Paulo. E manao e ofu lea. Ina ia maua ia. Maua lātou. O le lava lava. Lono winga. Ko I seki ane mea. Hallelujah. Maua e le lava lava. A kakou o ofu nei le ofu lea. E le maua tātou o le lava lava. Nongo ingai le aimangi mea kai. E le ita le si les. Ia e le faifo i le si tala o les. O waipi o mea ia. E mawhai ao na sau. Remember. God is playing his part. You play your part. I play my part. O lea ka uaku le whiau. Mai lea tua. Ya, leila u pati I le whiau a lea tua. A o lea tua. Lea sila mai. O whaile mea lea mana o aia. Langa o le whiau. I leo se mese ta le whiau. O le mese ta lea tua. Pau al mea lea. O le wha leo atu ele. E le whiau. Le whiau a lea tua. A o lea tua. Lenga ke sila mai lana whiau. Po ai lai au ngā i le whiau. Ia o ai fo I lai leo. Ave I lalo le whiau. Ia o ai fo I peunga o whaia. Po ai lai manga o I whaasuka le whiau. E tele o tātou e wha longo wha pēnā. Mana o I whaasuka le whiau. Ia manga o isi e whaapaka le whiau. E fia whaalongo ai le me fo ngale ngale me mangai a. Ai ape alaku se me lele. Ia o kala fo ngale a iop. Ia o le akalia e ngau me lele. Ai whaafifea me. Ai sea. Langa iei fo le teimi alaku le whiau. Amini. Hallelujah. Hau le tā ua lea. O le mea ua mai ai tātou e lea tua. O le mea ua whaia e lea tua. A o le fina ngalo lea tua. Whai mai. Awa nei toi usi tai o tau ia te o tau. Ai usi tai I le ngā sau e whaile. Le tauranga lea. Hallelujah. E le kei maliu Yesu. Whai mai a whai ua maliu le to atasi Yesu ia I tātou. Nono winga ua oti I tātou uma. Ia wale angi kako me whai peanga whape e le maliu Yesu. Ai whawhitai. O no le tong yola na saunia mo I tātou. Ngingala. E kaunga ko whaalongo uma I le na saunia le tong yola. A ua maua le tātou awanoa. O no o le na saunia le tong yola. Hallelujah. Me fulale nai ese le tā uai. O le tātou whaalongo I le whiau a le na saunia le tong yola. Hallelujah. Tātou te akri uma ia le me kasi e le. Aleluia. E tasi ai o tātou loto. E le ese ai tātou pe a whai tātou te whaalongo uma i le me tasi. A whai au le tala. E tasi. No winga kau ke o uma i le me ai tasi. E le ese ai ni mea tātou te whaia. Ese a. O ngō le whiau o lai a mai e ia. E o lai tātou. Manui ai tātou. Lave a ina ai tātou. Hallelujah. A vea I tātou. I le mea lea na saunia ai le tongi ola mo I tātou. So e leo.
Ile ni so le lalolangi tātou ia o le tātou te ola i lalolangi. A o le tala Paulo. Ua mautu le whaatuatuanga. Ma ua iloa. Whai mai ua matou ua iloa i mātou e le atua. Nga e ola a Paulo. A ua iloa mai e le atua. Hallelujah. Ia a tātou. Do you know that he knows us? Tātou iloa sila fia mai tātou e le atua. Hallelujah. Tāua ia. Tāua ia mo i tātou. Ia tātou le lei ma le atua. Tātou wha le lei ma le atua. Ia le lei tātou i luma o le atua. Langai e peo no whai atua. Mai walatou i loa le matautia o le atua. O le matautia la o le atua. O le teimi e whai eila na wha masinonga. When Jesus say no, no one say yes. When Jesus say yes, no one can say no. Ele e kasi a. A saulo le tala ili mea. That's the one. Iai se mawhai o nā alu ese mai ai. Ile mea ua umona whaatu langa e le atua. Mo lona fina ngalu. Ai whaftai le atua. Ona o le hawa noa lea tātou te maua. Whaftai le atua. Ona o le hawa noa wa mai a te tātou. Lea tātou te maua ili taimile nei. Whaasao ili mea lai whale tonu. Whaasao ili mea lai se. Hallelujah. Ke loi, manuia i olo uloto. O ngole fe aue, o ke mau ai te tonu le fale. The first time ke lei whaalongo mo mo se fe au lea i sisi mea. Au te tonu le fale le nei nau whaalongo ai. Na whaile lotu. I lei whaia ni lotu e whaasao ni tangata. Ai na whaile lotu. E la vea i ai li tangata. Sorry. O i anga o mau ai fe au lea. O whawhetai a le atua. Aleluia. Langa o le tele o loku. E ngofo mwhaasa o tangata. Ia o amea le atua e whai. Amen. Pi e whapena. O le wheau ai o le atua. Pi o i e manguia i alo uloto. Tele mea tā ua. Mea le lei ua o maua i ko kongo o le whale le lei. O wheau e o mai. Aleluia. O vai atu le iau. So le o kele kupu i au kawhapuke. E ui anga upupu, ai kupu whaapea. O lau ke kupu whaapea. Hallelujah. O whaafetai a ialo uloto. Ona o le wheau. E le o vala le awhionga le atua i kongo le whalele nei. Ai me te le whaafetai a i le atua. Mpati atu i o lima le nei tae au. E le o vala lana awhionga i te tonu o le whalele nei. Hallelujah. Glory, hallelujah. Thank you, Jesus. Ya, ora kako point muri ngau o mga avak. Ale o vai aku api o ngai ko ke manga ngau mai ai. Ya. Le a o malo me ale nganga o wala vale nga. Ya, fa tai le tua no lana upu le nei tai au mo tatou. Ya, thank you for le la tu atu ya dad fa o mal tatou la unga nei tai au. Ia le suafo Yesu. Amen. Elei o le mafua anga o fai ai Paulo ma sa vali a Keriso. Ao Paulo. Ele fia ia Yesu. E o i tangata na latou tala Yesu. Nga after Paulo e fasioti tangata na. Ai na maualo e Yesu Paulo. Sui lo le va ai Paulo ia Yesu. E alana mafau le mele.
Se ilonga te lua whetau I le lei ma Yesu. Tua e malama le tangata e whai masa vali a Yesu. Unless Christ finds you, you'll never understand how you become Christ's representative. Langa ole sa taulo le na mali wa Yesu. Fai mai le tala Paulo. O le mea valea. O le mea valea I tangata papoto. Langa o le sa taulo. Ele o se mea Yesu. O le sa taulo ele isa la au ale a inga o Yesu. Ele o se la au ale nuu o Yesu. O le sa taulo o le la au o Satani. Melena e alai ona o le mea e valea. Lona lua. O le mea e tausu ai ai. Iu taia le nuu o Yesu. Ai sea. O le luma le mea. O le la au le ana alifo masatani e whaama ai Yesu. A whapea la o sou te Yesu. E ola e alto a inga. E tala no i tangata. A ora tau tama whaana le lena tau tau. Te le noa I lunga ole. Lona winga. E le fi tala noa I tatou a inga. So the Jews don't like the cross. Langa ole mea ole tau suanga. E tau su ai ai. Iu taia. Ai na ona taia lava o Paulo I le malama o Keriso. Fesili lo Paulo o ai lea. Fai mai le leo. O au o Yesu. Whalongo tuna Paulo. O le Yesu le o lana oti. A le o tautala mai. No whalo Paulo ma tusi lalo iana tusi. O le mata upu I le sa taulo. O le mea valea ia iutaia. E tau suai ia iutaia. Ae o le mana o le atua. Ie ua whaolaina. That's why he becomes the representative of Christ. O le mafua anga le nana whai ai Paulo. Masavali a Keriso. O le tangata na te iloa whaamatala le la au na luifo ma Satani. Ai vai atu Satani. Ia watoe lo'u ai Satani. Watoe fefe ai Satani. Watito ai Satani. Na luane malana la au. No follow le Samoa. Ma whaapipi lana fua.
o le whailonga lea o Yesu na maliu. Samoa, o le whailonga nai lau fua, o le mea malea, o le mea tau suai ai utaia. And I'm amazed why God loved Samoa. Isaiah, o le whailonga o le mea malea, o le whailonga o le mea tau suai, au tui i le fua Samoa, ma whai tau Samoa, o le whailonga, o le mana, o le atua. Ua whaolai. I love the word of God today. O le vaai a Paulo i le la au lea, whai mai, o le ai oi mai le atua. Sole, ai oi mai ai le atua. Koki, oi. Alala me te whaianga mai ai le lotu. Lala me te ula ai le lotu mai, sa we moe ai le lotu. Don't you know? Le ai oi mai le atua. Ai oi mai ia lua le lei ma le atua. Ai sea, e le ai a se tangata e tū mō oe, e a oi le iua. Nei te iwa e whaapea ai e whaamale valea le atua ai oi mai ai. No one can face the end. No one. Do whatever you want now. But I want to tell you, no one can stand against the end of times. The time is running out, L-E-M. The time is running out. Tatu te le o iai le unga o lalolangi. Le tatu te iai le unga o le taimi. Me ta o le unga o le taimi, o le awa noa o tu mai. E le ngatai mana o le atua ia lua le lei mai ia. A ia whai oe maami o tonu o le atua. Le winga o le talelea. A whai nei oe maami o tonu o le atua. God proud of you. He plays his protections upon you. Cristiano, kau tele tauanga ua le atua e fia mai. O le anganga pa ia o le atua, ele i tauana ua ele. Se tangata le anganga pa ia o le atua e fio mai. Nā fio mai peisea i e tauana u le tangata. Ia le leima le atua. Pawhitai pia whai o oe o se tangata e whai masa vali le atua. A whai o oe o le tangata e o le sa vali le atua. You have to understand the goodness of God. Iei loa le lua le lei e te lua le lei ma le atua. A tau pi o le mea o soa e whasa. A e leo le pi o pi o le anga ia lea. A e ala ane le tae eo wa e whaanoa noa. Si e uke focus i ngā mea. Make things good. Ai sea, le tau a nau mai le atua ia lua le lei. Po le ale maa naia i feo le whānaua eli. Po le ale awa noa o sa le vina iai na tu. Lango le la spatanga o sa le vio eli. Ele iloa eli. A ele ai na o le atua i te pia le mea motu.
O le tamaititi lea ua taoto I tafatafa o le atola aua le atua I totonu o le fale o eli. O le tama le fafine e pā. Na tangi au e ma faa mai le isi fafine. Lona winga, o le fafine le ana trui meo meti ngā, ai na ono sai ai, e o ai le fai fe au na fai ai. Pete o na e ase. Fai mai le fafine, pasta, e le se fafine valea, vo le fafine le gai. Ele I loa ele o lo no fo I le fale o le atua. Le tala le fafine le fai le atua. If you give me a son, I will give back to you. Haizea. Wai loa atua le fafine. O ti ngā lae ui ai. Pei se mea o lai taua nau mai le atua. Ati ngā whamaile atua whasanga mai. Awa te whasanga ni whawhine lai ula mai a oe. Whasanga mai. Cristiano, o mea ti ngā ia whaalame lame nei ti apolo ia te oe. Ka malele ia ngā o le fusi o Yesu. E oso ai maso. Aua ne ia o ai lau whaali. E lei sau me mawai. Ai vai atu pe ti ngā le mea. Iei lo sa whataua nau nā. Ai sea. E ti ngā. E mangkualon whalmai. E le ti ngā. E le kere fia vai fu se fo mai. Ngawalna, tau te mana uma, tau te le ui ni mea whaingata. But I tell you, e se atangata wa ai le atua. Vai atua o til tamao lon to lua. Vai atua o til lon to lua. To e whai maili tina o lon to lua. Alu tau whale. Alu e fo ilo atua. Fai mai le teine lea. Mom, can I go with you? I want your people to be my people. I want your God to be my God. I want your home to be my home. Can I go with you? Heleilo. La tu si uma ele atua I lalon mele. Fai tau atu, iai kuki le matei oe, mua. O le iai le fafine lea, I le ngafau Yesu. Oe! O le moapi, e te lo le moapi e sa na ulu fale le fale o le atua. Momono mai ale vai. Ahanua le lei nei ma le atua. Tu sape vai maulalo le tau ainga ia te oe. E momono ne alo vai e tu le mea le lei a le atua. E te tau pese ane whapea fia mauale le ole. O le whaife au lale, so tū mai ai lunga I o, whapea o I ngā. Te lua le lei mo loma le atua, e te wa ai ai, o le tala tu spaia o na manatu e maua lunga, o na ala e maua lunga. E le whaase ea o I se mea. Fia o ia Yehova.
na fai alole e ia le me. E te vai atu I lo loto e se ale me o sui ele atua le me te mana o ia. O le me tele I te talo. Hai te vai atua fuli mai ele atua pe a le lei nei ma le atua. A fai nei le atua ma mea le lei a te oi. Hai vai le fia fia ia o le atua. Can you close your eyes? Ela não fai ate mo ini lo fonga. Pe ia la te va ai fo o ia te oi. When I say close your eyes, I mean look at yourself. But ai fa o ia te oi. Ma e fai atu le atua. Fa fitai e fa taua na mai mo a. Ia o le lei. Ia o le lei. Ia o le lei ia te oi Yesu. Fa fitai te fa taua na mai mo a. Ina ia fai a uma ha mi o tonu ia te oi. And there you will see the sign of the cross of Jesus. It's the power. It's the power of those who are saved. And as you close your eyes, from your heart, mai lo loto. E si ia nei o tātou loto I lea toa. Mai whai atu I lea toa. A o I loa lo lele. A whai au maami o tonu I ulu. E fia whai fo iau. Ma sa vali a Keriso. I want to represent Christ wherever I go. Tu sa pele o au se fai fe au. Pele ai so tofi le lotu. A fai au mami o tonu o le atua. A le le au I luma o le atua. O ala mau alunga o le atua, ma manatu mau alunga o le atua. E a fea ia. Sa vali a Keriso. I want to be a representative. I want to represent my God. I want my friends to know my God. I want my family, my co-workers to know my God. Thank you, Jesus. Lift up your hands, church. You are welcome to stand wherever. Tulaila ino letu. Oh,
representative, oh God. Te mana fai o msa vali a Keriso. Le lei ma le atua. Fai mami o tonu o le atua. O te vaai le pi o le ala nai te savali ai. Vaai le whaataua nau mai o le atua. Peisea i e ai. Oi mai le atua. Ia te oi. La te bese lau fai bese. Lava non e te sauai.
joy forever above all. A fai wa sau le vala au te mana e fai o msa vali a Yesu fai mai o le mana o le sa tauro o le mana o le atua ie ua whaaolaina a o tangata whaaolaina o tangata ua la tautalia Yesu e a vea mali'i ma whaaola i o la tauola. Lua, o le tangata whaaolaina o le tangata ua tali tonu na maliu Yesu ua toe tū mai. Ua talia le maliu male toe tū o Yesu. Le ngata e whai Yesu mau walii, a ia whai Yesu mau tali tonunga, e manu malo i le oti. Melana e lina wha mamafa e Paulo ana tala ia le muamua konito sifuru ma le 5. Ofu le tino oti, i le tino le oti lava. Ola e ola, ai loa atu e Paulo le tangata ola, e ola fua, e oti. Failo le Paulo le tala lea, o e lea le tangata lai na e ola mai e te le iloa na te oti. You have to put on immortality. Ofu e le oti lava. Paua nao le ofu, e te ola manu malo ai. Fai mai e o i le oti. E le faia le oti mautui. Ai oti. E fai le oti mau manuia. Nanga e lua oti. O le oti o le tui. Ma le oti o le manuia. A fai la e te mana e fai oe masa valia Yesu. Ia o oe o se tangata whaolaina. A fai o oe o le tangata whaolaina. Ia i loa, Christ is your Lord and Savior. Le ngata o loua lii, o loua tua. Ai e te taliton, o loua lii, o loua tua. E manu malo i le oti. O le whata i tai mai le talo lea. Yesu Keriso. Ua o whaalongo i lau. Ua la ngona e lo uloto lo ua lofa i atea. Yesu Keriso. Ua o fia talia ina oe i lo uola. E fai oe maali i mawhaaola i lo uolanga. E fai oe matali tonunga moni i atea. Na e maliu ma e totu. Ua e manu malo i le oti. O lou fina ngalo foi.
Ia o muli muli a te oe. Yesu Keriso. O au o tangatanga sala. O sau ia te oe. Na o oe lava o te olai. E lava matatoe lo toto pa ia. O lo ti ngā i le sātauro. O te ifo to eli. Ma o wha maua lalo youluma. O no leanga sala wa o iai. Yesu Keriso. O te mangalo ia te oe. O a ule nei mo oe. O te fia whaatua tua ia te oe. O te fia alofa moni mo oe. Ia whaia umasavalia oe Keriso. I lo uola le nei. Whaafita Yesu. I lo talia ina o au. Amen. E lau te talo mo oe, e lau te talo mo oe. Nā tu ua lo auto vatau I lo fatafata. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit, for the gifts. The gifts of healing. Father, in your name, Jesus, I speak your healing upon your people. I speak your deliverance upon your people. Yesu Keriso. Lo mana e whafou wa yo tangata I tai au nei. Mātou te oi ma le loto ua whaamangalo ina I mātou. Mātou te oi ma le loto ua whaamalolo ina I mātou. Ma le tali tonunga e tulia nganga leanga e whaalave lave ilo mātou wola. Ono le mana o loua nganga pa ia. Ono loua lo fatu noa. Yesu Keriso. Whaamanuia lau e kalesia. Whaamanuia o tangata. Hele manuia la tau te iloa oe. La tau te iloa atili oe. E sua malia ia te ilatou oe Yesu. O aso o te toe o le ola le nei. Father, I pray for your blessings upon your church. Bless them, Lord, with such a blessing to know more about you. Father, I thank you, Lord, that you bless us and our children. Avtai lau kalesia we tuina yai mata. And we humble our hearts. And we acknowledge your presence with us. We love you, Lord Jesus. Lift up your hands and worship. And worship Jesus. To God be the glory. He
Tuina tu lau e kalesia o maumanuia. Mātou te whātua I lau puipuinga. I lau mātou ta ape atu I lenei asu. E uma mātou te iai. E nango I mātou ma mātou whanau. E lau puipuinga lo mātou atua. Lato uma o mātou whaisau ninga whatas. O wō mai māsani. Lato o mātou mafuta I lunga o pe au o le ea. Whamanui atu I ate I lato. Saunia I mātou teimi uma. Ua o lo o mātou wola I le teimi o le unga. Saunia I mātou. Mātou te whaatali atu lo o whia mai. Saunia I ai mātou. Nei a mātou wola manu mālo I le lalulangi le nei mātou te olai. Mātou malau o whio e manui ai mātou. Ola mātou te talo e ala ia Yesu Keriso. Lo mātou o li. Ma lo mātou whaola. Mātou alanga whaatasi amen. Amanuia stasi o taftafa. Ja, tasa pese lau fai pese. Ja, bless you. Ja, God bless you. Ja, love you. Ja, bless you. Sarona maliwa Yesu Fama mainai Fama ngaloya Safe maile toto Asuia Loloto Ilona swafa Ilona swafa Ilona swafa Iloloto Sarona maliwa Yesu Fama mailai Fama ngaloya Tafe maile toto Wasuia Loloto Ilona swafa Ilona swafa Ilona swafa Iloloto Sili olo olana Sababa lipea Ma Yesu Yesu ma Ewina o mai mai o telefefea Ilona swafa Ilona swafa Ilona swafa Iloloto Sili olo olanga